Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngaq-eu dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngaq dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, dawq ngaeq dawqtmr mrtsaq-eu gardanr coeq-eu hawr-eu, Miqyaer nuima maqtsaq ni ngaeq-eu dawq ngaeq dawqtmr-anr yanr-awq laer, Jarlif aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu garkawv deuq yawmuiq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Aqdui-aq, dawq ngaeq dawqtmr yawmuiq-aer yamr mae. Dawq ngaeq dawqtmr mrtsaq-eu gardanr coeq mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 21, yawhuiq 18 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, maeqlar-aq, toeqshir toeqdaef-eu baoq anr-eu mae. Maeqlar-euq baoq-anr gaq-eu tsawrhaq, baoq khoer-euq arsiq yadzaq mae. Dawq ngaeq dawqtmr mrtsaq-eu gardanr coeq mae laer aer-eu, heukawv-euq lafkhoer aqdui-anr siq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Ya've Miqyaer tsawrcawv deuq-euq nuinoeq-anr nuidav dav-eu mae. Aerkhawf, ghawqshaq gaq-eu dawq-aq, shawrjaev ni ghae-eu mae. Nawr nawq-euq maeqluf nae tsaq-eu jeq ngaeq ngae, ngaq-euq nuima lafkhoer keuvni nuikhanr shir duidui nya laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, gardzaq garkawv dzawrdzeur nya-eu mae. Yawqha-euq khaqmae hawr-eu maeqlar-anr hawpir nya-eu tsawrhaq, yawqha-euq nuima saflar-anr hawpir-awr, shaqyanq-anr nae bidzeur nya taef-a. Smr jeq tiqjeq, yawqhar yawqha gardanr coeq mae. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq khaqmae-euq arsiq baqdanae uqma byan-awr, yawqha-euq maeqluf-anr nae yalar-eu jeq baqdanae daev taef-a. Oeq jeq tiqjeq, yarkhaq dar gar nae yabuq yalawr ir-eu mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae gardanr maqtsoeq-eu dawq khar ngaeqtaq-eu lof-aer, yarkhaq dar ngae nan yawqdawq navluf yajawr pov taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq dawq-anr ghoe-awr nae nawr-aq, tsaq-eu dawr-eu nga laer darnaeq laf-awr, nawq-euq dawq-anr ghoe-awr nae yawlaeq nga laer yabi dar taef-a. Yawqha-euq khaqmae-anr lofpir nya-eu tsawrhaq, yawqha-euq daefzir-anr bosav nya mae. Aerkhawf, yawqha-euq maeqluf ghawqloeni mr nga taq-euq tsawrhaq yacawv ir mae. Ngaq jeq tiqjeq, daefzir yawshuif ya-eu siqlar-eu mae. Arbawr yawmuiq nar, arsiq khawf yawmuiq mae laer nawmaf siqnya-awr, arbawr maqmuiq nar, arsiq khawf maqmuiq-a laer siqnya mae. Arsiq-anr haw nar, arbawr-anr siqlar taef-a. Dofkhav-eu arlawr-euq zaqdeuq-or, nawmaf cawdoer mirnae dawqmuiq aqjox-aer ngaeqnya-eu. Aqjeq mirnae aernar, nuima lafkhoer khardawv byantaq-eu jeq khaqmae-anr ngaeqdov laf-euq mae. Tsawrhaq yawmuiq deuq-aq, yawqha-euq lafkhoer myawqganq yawmuiq sardawv taq-eu gar nae yawmuiq jeq jurdov laf-awr, tsawrhaq yawdoer deuq-aq, aqyawf-euq lafkhoer myawqganq yawdoer sardawv taq-eu gar nae yawdoer jeq jurdov laf-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, ngar uqduq tanq-eu yanr yawmuiq-aer tawqluf ma laer noeqluf khawf, aqyawf-euq maeqlar-anr maeqkawf maqnyaef nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawfluf-eu mae. Aqyawf yanr tawq-eu khoer-aq, gardanr maqtsoeq-a. Kof jeq tiqjeq, narhaq-eu deuq dzawgeuf nya mae. Nuima lafkhoer tsawrganr anr-eu tsawrhaq, ghovshaw nya-eu tsawrhaq laer yabi kur-awr, yaler paq-aer ngaeq-eu-aq, aqcawq-anr bi dzawgeuf nya dzaeqlar-eu mae. Ghovshaw nya-eu jeq-anr tsawrhaq-euq gharduq ghovshaw nya-eu jeq-aq, daef-eu jeq bif-eu cuq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqdzawq argan deuq-euq maeqdawq tsovdawq-aq, yawjawq yawgan mae. Tsawrganr-euq maeqluf siqnya-eu tsawrganr anr-eu khawf, aqdzawq argan-euq nuima-aq, khoerlof-aer maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawq ngaeq dawqtmr-anr yayanr-eu garkawv mae. Yanr-awq, garkawv heukawv-euq lafkhoer yanr laer aertaq-euq 12 jeq maeqnaeq laf-euq mae. Khoermirnae, maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu yawqjeq navluf-anr byaerdzae-awq. Jaqmyawf maershuir-anr hawr-eu, yawmuiq janrgeuf-eu myavnav-eu hawr-eu, yawcawv ngaeq-eu dawqtawvluf-anr byaerdzae jir-awq. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu tiq tiqjeq-aq, jaqmyawf myawf-eu jeq mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf, nawmaf-euq aqda naef Saqdaq-anr nae dovle-awr, nawmaf-euq aqda naef Saqdaq nuikhanr mrmawf-eu mae. Aqyawf-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer maqjawr-aer, aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq maqanr-a. Aqyawf jaqmyawf myawf-eu-aq, yawqhar yawqha sheudov laf-awr myawf-eu mae. Aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu ghaq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq tirghaq jaqmyawf taqmyawf-awq. Nawr Kali-anr maqjan ngae, mr-euq shar-euq yawoer jeq laejae yaq jir-awq. Nawq-euq khaqmae-anr nae jaqmyawf maershuir byaerdzae-awq. Nawq-euq maeqluf-anr nae dawq lavpyawv-eu jeq bi kaq-ir-awq. Aqdzawq argan gan-eu zaq jawr-eu tsawrhaq nuima yacawv-awr, dawrga-euq Aqda-aq, laqkhaq maqya caer haw-ar. Nuima laqkhaq caer-eu jeq-aq, javghaq lof-aer muiq mae. Aerkhawf, nuima saflar pav-ir-eu nar, shaqyoeq gui-ir-eu mae. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, ja bu ja doer-eu tsaq-eu dawr-eu jeq-aq, daef-eu jeq jav gar sheuqghae-eu mae. Aerkhawf, yawdoer jeq-anr caw tae-eu tsawrhaq, yawqha yashir-eu jeq-anr caw tae luf mae. Nuima birpyawv-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr, Ya'we Miqyaer nuidav dav-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aerkhar maqya-eu tsawrhaq, yawqha-euq garma-anr can-eu gar nuikhanr shir-eu mae. Dawqdoer ja ja-aer can-eu tsawrhaq, yaftaq-eu jeq jadov haw-eu mae. Khoermirnae, yawqha-euq maeqluf nae ja poeq-eu janrgeuf-eu tsawrhaq-anr cawq taq cawq-awq. Aqyawfmaf-euq lafkhoer heudeuq dawqtawvluf anr-eu mae. Maqtsaq maqdawr-eu jeq, khaqmiq sheu-eu jeq, maerjuir juir-eu jeq, yawdoer yawcawv mr-eu myavnav-eu tsawrhaq-anr saef-eu, caevmawf-eu, jaqmyawf maershuir shuir-eu, noeqdoer-eu hawr-eu jadoer-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, aqyuif aqnyir-anr jadoer-awr yarkhaq dar nar, yanrdawq khofdawq-anr jadoer-awr yarkhaq dar-eu mae. Nawr yanrdawq khofdawq-anr yarkhaq dar nar, yanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq maqngeur-a. Yanrdawq khofdawq-anr yarkhaq dar-eu tsawrhaq mae. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu smr jeq tiqjeq, yaeqbawq-aer ngaeq-eu tiqjeq-iq garkawv maqjav gar nuima kharpaer-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Aqyuif aqnyir-anr dawrga laer khardaeq-eu tsawrhaq, khavma armur-euq maeqshi yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Aqyuif aqnyir-anr aqdzawq argan nga laer khardaeq-eu tsawrhaq, siqbuir lanma miqdzaq lafkhoer yadaq taef-a. Nawmaf-euq khaqmae-anr nae dawqdoer taqbi dovle. Yagaq-eu tsawrhaq guiqlanq yawdzanr yani huiqlar manrlar-eu gardanr tsoeq-eu dawqmuiq ngaeq-awq. Nawmaf tsawrshawr pyeuf-eu gar tsaqni, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu maqshawr-eu yawqjeq navluf hawr-eu banq-eu muv-eu garkawv jaq-eu taef-aer khawf taqja dov. Jawflav ni ghae-eu dawq, aqdzawq argan-euq dawq, caevlaeq karnir gha-eu dawq, heudeuq ngaeq-eu tiqpawf-iq maqtsaq-a. Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq taef-aer ngaeq-eu tsaq mae. Nawmaf-anr khaeqlar khavlar-eu deuq-anr yaqkhaer taqyaq. Dawq ngaeqghae naeq-awr dawqmuiq ngaeqnaeq-awq. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu oeq jeq tiqjeq, dawqghof dovcoer-awr nuima paecoer-eu, cae-eu taef-aer pyawq-eu, yaqmiq aqbur naeq-aer jawr-eu navmaqtser, bawrtsanq-anr jawr-eu-aq muiqdzaeq mae. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr yarkhaq dar-eu, nawmaf aqjeq mirnae yawqha-euq maernmr-anr yarkhaq dar le. Aqjeq mirnae nawq-euq maernmr-anr khawdoer le. Aqdui yawqghaq navluf Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq maeqshi yayawf ler mae. Khoermirnae, aqkar nar-aq, tiq ghaq tirghaq yarkhaq maqpar darni, aqdui-euq maernmr sanqtif bitif-awr bicoq-ir paq-aer maqpar janr ma laer noeqcaev kar-eu. Aqcawq nawmaf-anr yarkhaq maqya darni, nawmaf khawf aqcawq-anr yarkhaq taq dar. Nawmaf aqcawq-anr paeqnaeq shavnaeq-eu lof-aer, aqcawq khawf nawmaf-anr paeq khof sav khof naeqlaf taef-a. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu kof jeq tiqjeq, yaeqbawq-aer kamq-eu, nawmaf mrnya-eu jeq-anr taqkamq. Aerkhawf, nawqnae kamq-eu lof-aer Miqyaer-euq maeqshi mrbyan-awq laer, arhu ba-euq tsawrhaq-anr aernaeq taq-euq dawq nawmaf yagaq-euq mae. Khoermirnae, nawq-euq dawq ngeur nar ngeur ma, Maqngeur nar maqngeur laer aer-awq. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu siqjeq tiqjeq, coeqler-eu dawq ngaeq-eu, narkhan paw jadoer-eu, Miqyaer-anr byae aqcawq-anr lavtanq lavnar-eu, nuima huiq-eu, jasae-eu, yawdoer jeq mr-eu garkawv sharnoeq-eu, aqda aqma aerdawq maqnar hageuf-eu, nuigaq maqanr-aer iqbax maqpyaeq-eu, heudeuq kharmr-eu tsawrhaq shir-eu geur mae laer Miqyaer nae tsaq-eu dawr-eu lafkhoer darcaev taq-euq khoer, aqyawfmaf siqnya luf khawf mrluf-eu uqtaf, aqcawq khawf mrni nuima tsaq-eu mae. Teumirnae teulof-aer maqmr ni nuima khaqjawf ni ghae-eu, nuima dav-eu, nuima paer-eu, pyaerdzaq-eu, dawqdoer ngaeq-eu, aqcawq-anr coeqler ni janrmawf-eu yawqjeq navluf byaerdzae jir-awq. Tsawrcawv deuq-eu dawq-aq, jur yaf-awr aqcawq-euq siq lavdov mae. Aerkhawf, dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq-euq khaqmae-aq, aqcawq-anr bibuq ir-eu mae. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu yaef jeq tiqjeq, nuima paerlar paq-aer ngaeq-eu, miqdzaq dof-eu, miqgeur biq ghae-awr kavmyaq beuv ghae-eu uqtaf, shir-eu jeq bif-eu tsawruq-anr dur-eu tsawrhaq, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr maeqshuir shuir-eu naqgha-eu taefle laer aer-eu tsawrhaq mae. Dawqnanq nuipaer lavsuf-awr, dawqkhav nuipaer lavnyaev-eu mae. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu ghoeq jeq tiqjeq, dawqmuiq jaqmyawf ngaeq-eu, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 3, yawhuiq 12 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, jaceuq-eu janrgeuf-eu maeqluq nuima huiq-eu lafkhoer ngaeq-eu maeqlar dawqtawvluf-anr, Ya'we Miqyaer yaeqdzae jirnaeq luf-ur. Aqyawfmaf-euq khaqmae lafkhoer sarjax yif-eu jeq maqanr-aer, lavcawv mawf-eu jeq taef-aer anr-eu mae. Aqyawfmaf-euq kuqbyanq-aq, pantaq-euq lmqbymr-anr dur-awr, maeqlar-aq, jaqmuiq-eu janrgeuf-eu mae. Aqcawq-anr byae-eu tsawrhaq yawqha-euq lafkhoer anr-eu maershuir-anr, yawqha-euq maeqluq nae daeqkaq-awr tsawrmuiq janrgeuf-eu mae. Jaqmyawf myawf-eu maeqlar-aq, aqyawf nae nyaef pyaev-euq deuq-anr byae-awr, dawqja nya-eu khaqmae-aq, lavcawv-eu gar mr-eu mae. Yawqha-anr muiqni, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr ja poeq-eu tsawrhaq, yawqha-euq aqkuir-anr lanrjuv khmr gar dur-eu mae. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawqtmr mr-eu 10 jeq tiqjeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq geuf-eu nawmaf yawkaq tiq ghaq tirghaq taq ja doer taq ja cawv. Yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr ja doer-awr yarkhaq dar nar, yanrdawq khofdawq-anr ja doer-awr yarkhaq dar-eu mae. Yanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq maqngeur-a. Yanrdawq khofdawq-anr yarkhaq dar-eu tsawrhaq mae. 11 jeq tiqjeq, nuijan ghaq baq ir-eu dawq ngaeq-eu tsawrhaq mae. 12 jeq tiqjeq, nuima huiq-awr dawq ngaeq-eu nawq-anr muir-eu tsawrhaq coq ir ngae, laqkhaq taq caer. Yawqha-euq khaqmae nae yawqha-anr taq jaceuq. Aqcawq nae bi jaceuq laer aer-eu mae. Uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Garkawv heudeuq-aq, dawq ngaeq dawqtmr mrtsaq-eu siqjeq hawr-eu, Miqyaer nuima maqtsaq ni ngaeq-eu dawqtmr-anr yanr laer 12 jeq maeqnaeq laf-eu garkawv deuq mae de. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer Yeqsur-euq kakhof dzer byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqjeq mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzer guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzer. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzer. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzer byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngaq siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngaq dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer nawq-anr jaceuq.